Cov noob dib no yog dib moos xais na, txi zoo tshaj plaws li na. Pem lub ntsis no los nws muaj ib lub dib pem no thiab na. Los rau ntawm no los muaj ib lub qhov no thiab. Tso ntawm no los muaj ib lub ntawm no thiab na. Tso nram hav no los muaj ib lub ntawm no thiab os. No muaj ib lub no thiab os. Ob peb tso li no xwb muaj sib cab nraws li no na. Cov dib no mas txi ncw kawg li na. Txi ncw kawg. Tej no ib tso lub dib tso lub dib tso lub dib mus li na, txi ncw heev li na. Cov no nyuam qhuav pib qhau hmab kiag nyuam qhuav pib txi kiag li no xwb na. Cia li ib vas thiv ob vas thiv tom ntej no mas dib dawb vog lauj. Cov no nyuam qhuav pib qhau hmab li no xwb na. Pib qhau hmab li no xwb twb txi dawb vog li no li na. Tsis tau muaj cov loj loj heev. Cov thawj thawj phaum uas xub txi ntawd ces luaj nkaus caj npab lawm na. Cov no loj li no na, nyob qab nplooj xwb ces yog tsis tshem nplooj ces nej yeej tsis pom li na. Yeej loj lawm thiab na, cov no luaj nkaus loj zog caj dab teg na. Nws txi ces nws nyob hauv qab lawm na. Cov no yog cov txi ob lub ob lub ua ke na. Tib tso qia no xwb na. Txi ob lub ob lub. Ib tso tso ntawm no ib lub nyob hauv no na. Ib lub no, los no tso no ib lub no, ib lub qhov no thiab, ib lub qhov no thiab ne, ib lub qhov no thiab. Lub ntsis no los tseem muaj qees thiab no. Ces cov dib no mas txi ncw heev na. Dib no txi ncw heev. Peb sawv daws cog ntau kawg li na. Coj nej saib peb cov dib na, leej twg ho nyiam cog hom dib no, los yog hais tias leej twg ho muaj xav qham xav yuav dib moos xais no ces yog no uas tiv tauj peb tau na, sau ntawv los yog hu peb tau na. Cov no dib dawb dib moos xais xwb na. Zoo nkauj thiab qab zib tshaj plaws li na. Leej twg nyiam noj no ces tiv tauj peb na, ho yog xav cog no los tiv tauj peb na. Cov noob dib laus lawm no ces peb thiaj xa tau noob rau nej. Cov no zaum no tab tom pib yog laus na, cov no yog thawj thawj lub uas nws tawm plaws hauv npoo av tuaj ces nws tseem txi na cov no na. Twb tsis tau qhau hmab nws yeej txi ua ntej lawm na. Cov no yeej tsis tau qhau hmab nws txi ua ntej os. Xam kiag, daim no yog daim nplooj uas nplooj dib laus na, nplooj dib laus uas nws tawm hauv av tuaj. Yam no yam ib kiag, yam ib, yam ob, yam peb, yam plaub xwb ces nplooj thib plaub xwb txi kiag lub dib na. Hmab ntev zog xwb ces nws twb loj loj li no na, nws txi kiag li no na. Cov dib no mas txi zoo tiag li. Cov no nyuam qhuav qhau hmab kiag, hmab nyuam qhuav ntev li cab li 1 mev kiag xwb na. Dib yeej dawb vog li os. Tiam sis nyob hauv qab nplooj tas ces koj ntsia tej lub no txi kiag poob thav lub qhov uas peb ntawd xwb na. Poob thav rau lub qhov uas, yog no uas peb khawb cog no xwb na. Yam ib yam ob xwb na, txi kiag na, poob kiag rau hauv xwb na. Tej no dib yeej txi zom zaws. Txi kiag, poob kiag rau lub ntug qhov xwb na. Cov dib no mas txi zoo tiag tiag lauj. Txi mas txi ib lub ob lub ib tso ib lub ib tso ib lub li lauj. Tej qho ib tso ob lub, tej qho tseem ib tso peb lub tuaj thiab. Txi zoo heev na. Cov dib no mas li ib vas thiv hab ob vas thiv tom ntej no mas ntau heev lauj. Zaum no yog de muag no yeej tau me ntsis na, tab sis tsis tau tau de, ib hnub ob hnub no. Nyob cov qab nplooj no tas na, yog nej tsis rheeb nplooj ces tsis pom li na. Nyob li no nws nraim hauv cov qab nplooj no tas. Tsa nplooj koj thiaj pom, tsis tsa nplooj nyob saum no ces nti nti na, nyob qab nplooj xwb na. Nyob saum no ces ntsia tsom li no mus yeej tsis pom li na. Nyuam qhuav hmab nyuam qhuav ntev li no xwb tiag tiam sis yeej muaj dib li no li los. Leej twg nyiam cog no los tiv tauj tau na. Leej twg ho xav cog hom noob dib no, noob dib cauj. Cov dib no mas yeej tham tshab tias rau chiv txaus txaus ces yeej ob lub peb lub tau ib tso, ob lub peb lub, ob lub peb lub mus li li os, nej ntsia ne. Tso lub tso lub mus li li ho. Tsob no nyuam qhuav tawm li no kiag tuaj mus xwb na. Twb txi li no ne, ib tso ib lub, ib tso ib lub no mus li ne. Ib lub qhov no ne, ib lub qhov no, ib tso ib lub, ib tso ib lub mus li, lub ntsis kiag los tseem muaj qees thiab lauj. Cov dib no txi zoo tiag tiag li na. Leej twg xav toob kas cog vov los yog toob kas yuav mus muag tiv tauj tau na. Cov dib no ntau heev na, peb cog ntau heev na. Tshaj plaws tej no cog tag nrho li. Xoom cai tiv tauj tau na. Peb ywg chiv, ib co noog hais tias peb ywg chiv dab tsi cas txi coj heev luaj li no. Peb qhia nej hais tias yog ywg Super Nano na. Super Nano cov ua hmoov na, muab tom dej ywg na. Super Nano thiab cov npai tiv na, nrog rau chiv ntsuab chiv liab sib tov na, dib mas yeej pawg lug li na, tab sis tsis tau ntau heev na, yog de xwb ces yeej tau lawm na, tau ob peb mees lawm na. Cov loj zog ces cia ua noob, ces cov me zog no tseem npaj de li tag kis tej ntawd na. Tej no yog tag nrho na, peb cog dib tag nrho na, ntau kawg li na.